Bemar wala toh tai ase, aru bishi dikdar paina treatment kuri ase. Toh please para tai ke help kuribi. Morom para janai di ase, operation karne bhal hoile, aru bishi bhal hoi jabo. Tai la baba ki kotha koi ase, apni khan ete hunibole paribo. Hospital te birai ase, hoilebi bimar toh chura nai. Etia churi kena theli te loi jabi koi. Hello viewers, apni khan ke welcome kuriase moi channel te. Aru ekta moi video ani ase, etu bishi mon dukh la kotha ase. Kile ekta bacha ase, aru tai bishi bemar hoina ase. To tahan bosti para ani ase tai ke, aru check up kuri karne. Tai la naam ase Nokleng Mukamba ase. Aru tai bishi bemar hoina ase. Tai ke Guwahati, aru alag alag state te bi loina tai ke check up kurise, to etu bemar tu hule paria nai. Te ahina ase etu referral hospital te, to tate paise, to tai khan koi ase Delhi te loi jabole koi ase. Aru etu bishi mon dukh la ase, kine amount to bishi ase koina, aru fare khan ki jabole gari khan ki ki poisa bishi lage. To koile mane tate demand, tate mangya to 2 lakh nishina jabo koa ase, etu bemar thik hobo karne, kine bemar pai kena thakise. Aru ekta YouTuber para tai tu kotha koi ase tai khan ete. Tai la naam ase Tisengla Sangtang ase. Aru tai khan bishi bhal para contribution kurina etu kuri ase. Aru tai khan la GPay number khan di kena ase, aru account number bi di kena ase. To tate para apni khan contact kurina apni khan pay kuribole paribo. To moi etu screen te dikhai dibo bhal para. To morom para apni khan ke request kuri ase ki kiman apni khan parile 5 taka, 10 taka, apni kiman mon thakile 1000 ena thakile, apni khan kiman parile iman apni khan poisa transfer kurile bishi bhal hobo, tai karne help hobo, etu khan koi di ase. Kini etu toh Nagaland la ase, aru tai khan Nagaland para ase, aru bishi mon dukh la ase etu kotha toh, kini ena howa toh alak manu bi hobole pare, to apni khan khub paise koile toh help kurile bishi bhal hobo koina etu moi janai di ase, aru sob manu ke request kuri ase, kini tai help kuribi, kini etu bemar para tai bishi dikdar pa ase, aru bishi bhal hoile toh sob manu blessing pabo aru bhal thakibo. To apni khan kiman paise koile iman apni khan transfer kuri dibi tai la account te, aru tai jai kena check up kurina bhal hoi jabo, teneka thakile bishi bhal hobo. Aru eneka kurise koile apni khan bi next time help pabo social media para. To etu karne janai di ase, aru etu Nagaland te tahan etu kuri ase. To tahan amount tu bishi lagi ase, etu karne sob manu alop alop kurina dile toh pai jabo etu operation kuria toh. To apni khan etu he, etu karne short video apni khan ke dikhai dibo, apni khan bhal pa sai dibi last tak. Aru GPay, etu GPay la QR code di kena ase, aru account number bi di kena ase, to tate para apni khan contact kuribole paribo. To moi la video apni khan khushi paile please like aru subscribe aru share kuri dibi sob manu te. Aru apni khan napaise koile help kurile bi alak manu ke help etu send kuribi, aru tahan bi help kuribole paribo. Bishi thanks di ase. Ama lora toh bimar hoi kena bishi hospital te birai ase. Hoilebi bimar toh chura nai. Etia churi kena theli te loi jabi koi. Hoilebi ama khan ati poisa khotom hoise. To 1 taka hoilebi, 3 taka hoilebi apni khan modot kurile bishi bhal pabo. Bemar howa toh etu chokra ase, aru tai bishi dikdar paina ase. To apni khan help kurise koile toh tai operation kurina bishi bhal hoi jabo, etu hoi ase. Kini Delhi te jabo karne 2 lakhs lagi ase, aru etu para bishi jabole paribo, kobole napare. To morom para apni khan tai ke GPay aru account number para tai ke send kuribi, apni khan kiman paise koile. Apni khan ke thanks kobo, apni khan help kurise koile toh.